Assalamualaikum dan selamat kembali ke Domir TV. Menjelang kedatangan bulan mulia Ramadan, setiap Muslim pasti tertanya, apakah langkah mantap yang perlu dilakukan sebagai persediaan? Namun, tidak ramai yang memikirkan tentang adanya rintangan yang menghalang seseorang untuk mencapai atau menikmati Ramadan sepenuhnya. Rintangan yang dimaksudkan itu ada di antaranya yang merupakan persyaratan yang berdimensi wahyu dan ada pula yang berdimensi sosiologi. Rintangan dalam bentuk persyaratan adalah apa yang dinyatakan dalam hadis Nabi bahawa Allah tidak akan menerima puasa seseorang yang belum saling memaafkan antara ia dengan orang tuanya. Selagi belum mendapat keredaan dari orang tuanya atas kesalahan yang dibuat di masa lalu, maka puasanya tidak akan diterima Allah. Demikian juga dengan suami isteri. Jika masih ada dendam kesumat dan tidak saling bermaafan, maka mereka hanya sekadar menahan lapar dan dahaga. Demikian juga dengan jiran, adik-beradik, sahabat. Perlu bermaaf-maafan. Keberadaan kita di dunia ini merupakan buah cinta antara ayah dan ibu. Kerana itulah juga kita mendambakan cinta dan ingin mencurahkan cinta kepada yang lain. Maka, ibadah kita kepada Tuhan sejatinya adalah wujud cinta kita kepadanya. Kita mencintai Allah kerana Dia mengalirkan cintanya ke dalam relung hati kita yang paling dalam. Dan kepadanya pula cinta kita bermuara. Kita boleh mencintai anak, isteri, suami, orang tua, sahabat dan kerabat. Tetapi semua itu adalah cinta sementara yang akan serna ketika yang kita cintai telah tiada. Lalu ke mana mengalirnya cinta kita setelah itu? Cinta kita akan kembali kepada asalnya. Jika ibadah kita kepada Allah hanya didasarkan atas perintahnya, maka ibadah kita tak lebih dari pelepasan kewajipan. Hasilnya pun hanyalah kepatuhan. Semua yang tidak menampakkan apa-apa terhadap kebaikan rohani kita. Inilah ibadah yang disebut oleh Saidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu sebagai ibadah budak-budak. Sementara ibadah yang dilakukan kerana mengharapkan balasan atau keuntungan tertentu adalah ibadah pedagang. Namun ibadah dengan cinta adalah ibadah yang tanpa pretensi apapun. Inilah yang dikatakan Saidina Ali sebagai ibadah orang yang bebas dan merdeka. Harus dikaji dan diamalkan kaedah berpuasa berdasarkan cinta kepada Allah. Ia kerana Allah telah menganugerahi potensi yang sangat besar dalam jiwa kita, iaitu kekuatan cinta. Maka kita harus gunakan kekuatan itu untuk mencapai objektif. Jika ingin menaklukkan seseorang, jangan gunakan kekuatan senjata atau kekuatan fizikal dan kekuasaan. Kerana kekuatan itu hanya akan menundukkan seseorang untuk sementara dan dalam hatinya akan lahir kebencian dan dendam. Tetapi apabila seseorang menakluk dengan cinta, ia dapat meluluhkan yang padat, mencairkan yang beku, memperindah yang buruk, melunakkan yang keras dan mendamaikan yang resah. Itulah kekuatan cinta, kekuatan sejati yang ditempatkan Allah Subhanahu wa taala dalam jiwa manusia. Maka dalam beribadah kepada Tuhan, kita harus mempergunakan kekuatan cinta. Akan tetapi, mengapa kebanyakan kita tidak menggunakan kekuatan itu untuk beribadah? Mengapa banyak di antara kita yang beribadah hanya kerana ingin dipuji atau dilihat orang lain? Mengapa ada yang beribadah untuk meraih keuntungan dunia? Beribadah dengan cinta tidak boleh dilakukan secara spontan. Cinta tidak tumbuh tiba-tiba, tetapi secara perlahan. Lebih-lebih lagi, cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Cinta seperti itu merupakan hasil perjuangan dan pelatihan jiwa yang intensif dalam waktu yang cukup lama.
Proses inilah yang digambarkan dalam hadis Qudsi bahawa cinta timbal balik antara hamba dan Tuhan merupakan hasil setelah menambah intensiti amal fardu dan sunnah. Ketika hatinya seseorang berhadapan dengan Allah, mulalah terjalin benang-benang cinta. Setiap saat jalinan itu tumbuh semakin kuat sehingga terwujud hubungan antara sang kekasih dan si pecinta. Lalu ibadah yang sebelumnya dikerjakan untuk mendekati Allah kini berubah menjadi wahana bagi jalinan kasih antara Allah dan hamba-Nya. Inilah ibadah dengan cinta, ibadah dalam cinta, dan ibadah kerana cinta. Berpuasa dengan cinta tidak mudah dilakukan dan memerlukan latihan serta pembiasaan untuk jangka waktu yang lama. Kita menekuni ibadah fardu secara rutin, kemudian menyempurnakannya dengan menjalankan berbagai sunnah. Setiap saat kita berusaha meningkatkan ibadah kita, baik dari sisi kualiti maupun kuantitinya, sehingga pada akhirnya kita akan memetik buahnya, iaitu cinta ilahi. Barang siapa mengharap perjumpaan dengan Tuhannya, maka hendaklah ia mengerjakan amal yang soleh dan janganlah ia mempersekutukan seorang pun dalam beribadat kepada Tuhannya.